Kitabus Sholati. Kitab berbicara tentang sholat. Kitabus Sholati. Kitab berbicara tentang sholat. Jadi, sholat itu salah satu rukun Islam. Sholat adalah salah satu rukun Islam. Nomor berapa sholat di dalam rukun Islam? Nomor 2 setelah syahadat. Rukun Islam yang pertama syahadat, kedua sholat, ketiga, keempat, kelima, iya, sholat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Awwalu ma yuhasabu alal abdi yaumal qiyamah min amalihi sholatuhu." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam betutur, bemanik, bebase, sin kene ite pade. Saq pertame, saq tehisab. Saq pertame, teketuanang. Saq pertame, tetelengoq, teperiksaq eleq jelo kiamat. Teperiksaq lemaq pertame eleq jelo kiamat, ite selapuqan seni. Saq pertame teperiksaq tentang pegawean ite selapuq, yaitu tentang amal sembahyang alias sholat. Ie teperiksaq lemaq pertame tu leq jelo kiamat, base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sembahyang. Sengaq sejelo semalem ie doang tegaweq. Ha? Sejelo semalem. Pire keleq waktu ne? Lime. Nah, lamun leq kitab seni, Kitabu Sholati, di dalam pertama bab yang pertama, Kitabu Ahkamis Sholati. Berbicara tentang hukum-hukum daripada sholat. Wa hiya lughatan, secara etimologi atau secara bahasa. Adeng-adeng yu. Secara bahasa sembahyang seno doa. Sembahyang nu arti doa arti. Sengaq leq dalem sembahyang bedoa, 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 bedoa kanyan, bedoa, bedoa doang. Ye ampuq lamun sembahyang nu nikmati, apik-apik, onyaq-onyaq, senengi, nikmati. Lengan pertama. Ye toq tekoq bedoa, dait ye toq tekoloq doa. Wasta'inu bis sabri was shalah. Lamun mele basen Allah, ngendeng tulung, endeng tulung menghadep tipaq Allah, pertame sabar. Saq kedue, sembahyang alias solat. Solat ie ntan nunas ngendeng eleq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq eleq dalem solat, ie taoqan lueq, ie taoqan lueq posisi-posisi doe tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lueq dengan sembahyang, lueq dengan solat, sekewale intahan solat doang. Ndeq nikmati solat seno. Ndeq nikmati solat. Nikmati solat. Sengaq leq dalem solat, ie toq te menghadep Allah, berarti betul-betul serius, betul-betul serius. Ada saq dendeq, "Fawailul lil musallin," basen Allah, celake dengan saq sembahyang. Ada saq dendeq jari dengan saq celake. "Alladzina hum an salatihim sahun," dengan saq lale eleq dalem sembahyangan, dengan saq lale eleq dalem tuntunan sembahyang, solat, dengan saq lale eleq dalem ajaran solat. Jelas, kan? Pedas, kan? Ha? Jadi, solat itu secara bahasa artinya doa. Doa. Solat secara bahasa artinya apa? Doa. Nah, maka oleh sebab itu kalian yang di pondok pesantren, jadi harus betul-betul paham. Jangan asal solat, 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 solatan, tapi betul-betul solat. Apa tujuan dan makna daripada solat? Wa syar'an, secara syarak, secara syariat. Di dalam kitab seni, kan? Apa katanya? Kama qala Rafi'i, maraq basen imam, seorang imam, seorang ulama, seorang tuan guru, aran Imam Rafi'i. Lamun secara syariat, syarak senu, apa basen beliau? As-salatu aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir, mukhtatamatun bit taslim. Bisyara'ita makhsusatin. Saq aran sembahyang ataupun solat senu secara syarak, secara syariat maraq basen imam atau tuan guru Rafi'i. Aqwalun wa af'alun. Unin ucap. Uni temuni. Ngucapang, ngeraos. Ucapan wa af'alun dait pegawean. Ucapan dait pegawean. Ucapan dait pegawe. Lamun secara syariat atau secara syarak, maraq basen Imam Rafi'i, sembahyang no apa? Ucapan dait perbuatan. Ucapan dait, nah. Saq teucap leq dalem sembahyang apa? Pertama, takbir. Allahu Akbar. Saq beruni ni biwih atau biwih atau biwih? Tao tekene Allahu Akbar. Tao tekene Allahu Akbar laguq dendeq muni biwih. Apa ndeq? Ma berbeda nak. Bawa ke kamar itu. Tidak usah dibawa ke sini. Orang sakit kamu bawa ke sini. Bawa ke kamar sana. Bawa. Pinggirkan dulu ke teras-teras sana. Bawa, angkat. Pinggirkan ke teras dulu. Ya. Jadi, solat itu secara syarak ucapan dan perbuatan. Sembalun. Taoq maran ucapan. Apa? Hah? Raos. Uni. Ongkat saq tepuni isiq biwih laguq. Lamun tepuni isiq buit jaq. Entu taranan. He. Betul atau betul? Bareh tepuni isiq paran jaran masih ndeq tekene aqwalun. Uni, uni teparan suare doang kan. Aqwalun saq leq te tepuni isiq biwih manusie. Manusia ataupun makhluk yang ditaklifkan oleh Allah. Allahu Akbar. Lamun araq dengan sembahyang. Lamun araq dengan sembahyang, bu ndeq kena Allahu Akbar. Meneng kan, teduk, teduk kan. Ndeqne sah sembahyang ape? Barang ke sah, ndeqne sah. Cegah kembeq, ndeq nuah takbir. Dalem angen taon takbir. Ndeq lain urusan. Takbir itu urusan biwih. Ndeqne urusan angen. Paham, eh? Pedasan? Engkah laun saq kene. Yuk, angkan din takbir dengan ni. Wah, angkat timu. Angkat timu aranan. Saran takbir nu adalah tepuni isiq biwih. Allahu Akbar. Pedasan? Dah kan dia angkat timu. Allahu Akbar. Sah apa ndeq? Sah. Ye takbir tepun isiq biwih. Ye tekene rukun kauli. Rukun kauli. Marantan takbir. Harus tepun isiq biwih. Laguq kocet-kocet, ndeq nyurak nyelantur. Kocet-kocet. Allahu Akbar. Saq kedue, Fatihah. Dendeq meneng sembahyang. Allahu Akbar. Momot. Muni ni biwih kadu biwih, biwih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Kocet-kocet, pokok saq dengah-dengah siq ite. Pedas ni. Ade mengerti entan tao aran sembahyang, entan tao gaweq sembahyang. Karena kalian sekarang berada di pondok pesantren. Allahu Akbar. Bare, bare, bare. Allahu Akbar, ruku. Ape gaweq baruq? Ye nganjeng doang, ndeq nuah bace Fatihah. Wah, bace Fatihah. Wah, bace Fatihah. Laguq, di dalem angen, ndeqne sah. Angen anu urusan nie adalah niat. Betoq niat. Angen araq niat leq kentok. Araq niat leq irung. Mbe taoq niat? Mbe taoq niat? Ate. Mbe taoq niat? Haidir. Leq kentok atau leq ate? Ate. Berarti niat doang pegawean saq aran ate nu beniat enggaqan. Ape niat? Niat sembahyang karena Neneq enggaqan. Niat sembahyang karena Allah. Jadi, saq tepuni isiq biwih leq dalem sembahyang, pertame, takbiratul ihram. Kedue, bacaan Fatihah. Alhamdulillah, amin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Harus dibaca. Nah, lamun ayat-ayat selain Fatihah nu, itu namanya sunnah. Kalau dibaca dapat pahala, tidak dibaca tidak batal sholat. Tidak batal sholat. Kalau Fatihah tidak dibaca, batal. Tapi selain daripada Fatihah, hukumnya sunnah. Maksudnya ayat berikutnya. Paham? Pedasan? Jelasan? Nah. Wa af'alun. Af'alun senu jaq ape? Pegawean. Ndeq nucap ni jaq, pegawean. Sin gaweq isiq awak. Marantan nganjeng alias berdiri. Ndeq tokol, selame mampu harus nganjeng. Kedua, ruku. Ketelu, sujud. Keempat, tokol. Ie aran pegawean tegaweq isiq awak. Saq tegaweq isiq awak pire kelueqan? Empat. Nganjeng, ruku, sujud, tokol. Enggaq nah pegawean sembahyang. Ie aran pegawean sembahyang. Lamun unin sembahyang saq tepuni isiq biwih jaq uli, pire kelueqan? Pertama, takbir. Kedua, Fatihah. Ketiga, apa? Apa? Ya, termasuk sholawat, syahadat. Apa lagi? Salam. Assalamualaikum harus tepuni. Dendeq. Ndeqne sah. Ni piq pegawean. Jari sembahyang nu araq tegawe isiq ate, yaitu niat, araq tegawe isiq biwih, biwih doang piq pegawean. Harus neq ngeraos biwih. Harus neq ngeraos biwih, harus ngucap. Araq saq tegawe isiq awak. Pedasen. Ha. Coba sembalun, sini sembalun. Ah, itu aja itu yang ngantok, eh. Sini Abu Nuas. Sini ente. Hei. Berdiri. Nah. Berdiri sini. Sini berdiri. Cepat. Nah, berdiri. Nah. Nanti hadap sana sholat. Karena sholatnya kan bukan hanya contoh. Hadap sana. Berdiri. Hadap sana. Nah. Takbir. Takbir dulu. Loh, tahu namanya takbir nggak? Halo, boleh takbir. Nah, ya kembe aranne ni? Ya, maksud saya, ya nganjeng atau ya tokol? Nganjeng. Ruku. Ruku. Nah, ya kembe aranne ni? Loh, momot. Ya kembe aranne ni? Nah, pire wah jari dan? Due. Baru nganjeng pertama, kedua, nah. Terus, bangun. Ya kembe aranne ni? Ah, nganjeng maraq bengan berarti ya. Nah, nganjeng, ruku. Sujud. Nah, pire jari Noah? Telu. Berarti pertama nganjeng, kedua ruku, ketelu sujud. Selesai sujud? Eh, coba. Apa gawe ni? Tokol. Enggah tokol apa gawe? Uli nganjeng malik. Nganjeng, ruku, sujud, tokol. Nganjeng, ruku, sujud, tokol. Pire pegawean tegawe siq awak? Empat. Saq nganjeng awak, betul? Saq ruku awak, saq ketile maksud saq pedas isiq mate. Ini yang dari Papua ngerti nggak bahasa Sasak? Mana Papua? Hah? Mana Papua? Sakit. Astagfirullahaladzim. Sakit apa? Nanti dibawa ke dokter ya. Nah. Nganjeng, ruku, sujud. Saq ketile nganjeng, awak. Saq ketile ruku, awak. Saq ketile sujud, awak. Saq ketile tokol. Lamun araq dengan nganjeng, ruku, sujud, tokol, ye sembahyang atau ye tokol-tokol? Sembahyang. Mbe taun ketile sembahyang nu berarti? Eleq a? Ai, coba contoh. Eh, berdiri ente Abu Nuas. Nah. Coba berdiri. Nah. Coba sembalun. Berdiri sini, berdiri. Mana Kutu mana? Kute. Mana Kute? Ah, kejauh-jauh tau Kute tu ya. Hah? Ya, perhatikan di sini, ayo, cepat. Tidak, miringnya ke sana, miring, miring sana. Miring ke sana bertiga. Nah. Ndak, ente bertiga berbaris, tapi miringnya ke sana, kiblatnya ke sana lah. Anjak den sembahyang tentu nih, Kak. Udah lu. Berbaris tapi miring. Eh, Abu Nuas. Ente nih. Eh. Ya, Abu Ilm. Eh, nah udah, itu. Dah, diam. Tidak usah berjorak. Eh, diam. La ilaha illallah. Dia mah bae jari dono. Amot. Diam. Ini berapa orang ini? Nah, sekeq, sekeq tokol. Kamu yang di tengah tokol. Tokol, wah. Momot-momot tokol, jamaq-jamaq. Ah, menti-menti bae, nah. Ente takbir berdua. Takbir. Rukuk. Kancen pire dengan ni? Kancen pire dengan selapuqn? Kancen telu. Pire sembahyang? Pire ndeq sembahyang? Embe ulim taoq ndeq sembahyang? Nah, pegawean awak lengan ketile. Araq saq ngajeng, araq saq ruku, araq saq sujud, araq saq tokol. Saq sekeq jaq tokol-tokol. Berarti pire sembahyang? Embe taoqn ketile sembahyang? Eleq awak. Sai nganjeng, apaqn ruku, apaqn sujud, apaqn tokol. Embe taoqn ketile sembahyang? Adong meno. Pedas apa pedas? Lemaq tatkalen mate, apaq saq tepiaqang korong batang? Apaq sembahyangang mayit? Apaq saq tepiaqang kubur? Apaq saq tebokos? Ie ampoq ite seniq sembahyangang awak. Ite sembahyangang awak, kata seniq. Tesembahyang awak, ie ampoq ie tehisab lemaq saq pertame basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aneh wah aneh. Sudah, sudah duduk. Terima kasih ya. Nah, dari Kute, satu dari Sembalun, Biluk Pitung, satunya dari mana itu? Hei. Awas linjang. He. Kedemen maran ngandu ta. Ya. Sudah jelas ya? Sudah jelas? Tatkale wudu, apaq saq tebisuq? Awak. Saq tebisuq nape? Awak. Bisuq mue, muen awak. Bisuq ime, imen awak. Bisuq nae, naen awak. Betul atau betul? Ie ampoq teparan sembahyang awak. Ie ampoq ite seniq sembahyang awak masing-masing. Baruq entame lemaq eleq dalem sembahyangang ate masing-masing. Ngoneq-ngoneq sembahyangang roh masing-masing. Meno. Lama-lama nanti sembahyangang sir masing-masing. Berarti empat saq sembahyangang. Sembahyangang awak, sembahyangang ate, sembahyangang roh, sembahyangang sir. Pedasen? No. Tapi ini kita sekarang belajar ilmu fikihnya dulu, ilmu muamalah, ilmu ibadah, ilmu cara solat dulu yang kita pelajari. Nanti kita masuk ke sana. Pelan-pelan. Nah, jadi solat itu aqwalun wa af'alun, yaitu ucapan dait pegawean. Sai saq ketile begawean? Awak. Betul atau betul? Sai saq ketile ngucap? Uli bibi. Nah, saq ketile ngucap uli ucapan. Saq ketile ngucap ucapan. Muftatahatun bit takbir, saq tebukaq isiq takbir. Ape aran sembahyang nu? Oh, ucapan dait pegawean saq tebukaq isiq takbir. Wa mukhtatamatun bit taslim, terus tetutup isiq salam. Ie aran sembahyang bisyaraitha makhsusatin, dengan syarat-syarat khusus dait tertentu. Pedasan? Ape aran sembahyang lamun secara syariat, secara syarak maraq basen tuan guru atau Imam Rafi'i, yaitu ucapan dait pegawean saq teawali isiq takbir, saq tetutup isiq salam. Allahu Akbar. Berarti tame sembahyang ni. Tame sembahyang. Assalamualaikum. Nah, ingat nih, salamnya ke depan ya. Tindik. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Nah, salamnya ke depan. Ingat nih, anak-anak pondok pesantren Yadaro. Assalamualaikum. Julu tok kum. Warahmatullah. Tulak malik. Assalamualaikum. Tetep assalamualaikum leq julu. Assalamualaikum warahmatullah. Jelas, eh? Pedas, eh? Lamun wah besalam, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Selesai sembahyang, tetutup isiq salam. Berarti secara syarak, secara syariat, salat itu adalah diawali dengan ucapan, yaitu salat itu adalah suatu ucapan dan perbuatan yang diawali, dibuka dengan takbir, ditutup dengan salam. Jelas? Jelas? Nah, gitu. Jadi, yang pertama dihisab, awwalu ma yuhasabu ala yaumal qiyamah ala abdihi yaumal qiyamah as-salat atau salatuhu. Yang pertama dihisab nanti di akhirat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tentang salat. Makanya pertama harus kita salat, nikmati salat, dan salat itu secara bahasa adalah doa. Perbanyaklah doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, setiap sujud, anak-anakku ya, setiap sujud itu berdoa di sana. Tambahin doa. Ya, terutama di tahiyat akhir. Jangan lupa, di tahiyat akhir itu jangan lupa doa. Mintakan ampun orang tuanya. Minta masukkan orang tuanya surga. Mintakan kepada Allah agar orang tuanya tetap sehat, bahagia, ya, panjang umur. Di dalam sujud terakhir kalian. Setiap salat, lebih-lebih salat fardu, lebih-lebih salat wajib. Waktu tahiyat akhir, berdoa kepada Allah, "Ya Allah, panjangkanlah umur orang tuaku, ibu bapakku, sehat-sehatkanlah, ya, bahagiakanlah, selamat dunia, selamat akhirat." Begitu juga kepada guru-guruku dan seterusnya, sahabat-sahabat, kaum muslimin muslimat. Ye ndan sembahyang, karena leq dalam sembahyang nu ye doe, ye taoq tebedoe. Salat adalah doa, doa paling solah leq dalam salat. Sehingga wasta'inu bis sabri was salah. Basen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abang perhatian uning ke sini. Abu Alim, Abu Ilmu, Masya Allah. Bapaknya ilmu ya. Jadi betul-betul salat itu kita manfaatkan, betul-betul manfaatkan, kita diberikan waktu untuk salat, manfaatkan betul-betul khusyuk. Khusyuk itu apanya? Serius, serius, lomboq-lomboq, serius kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq bejorak-jorak, araq sembahyang, sing meneq kentok batur. Astagfirullah. Apu ni neneq kene. Tengat siq neneq. Emparang ke ndeq tengat siq neneq. Lamun abah dengan ndeq tengat siq abah, laguq kan bedoe catatan masing-masing. Malaikat Rokib, Atid. Ye tukang catet dengan anu. Catatan ni lemaq tecocokang malik tu dalam kubur siq Mungkar kance Nakir. Anu. Rembe, sai selametang lemaq tu akhirat di dalam kubur. Ndaq araq selametang diriq masing-masing. Ilmu yang bermanfaat, amal yang baik, soleh. Jelas? Jadi harus betul-betul serius di dalam salat. Banyak orang mengabaikan salat. Jadi kita hidup ini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ingat-ingat itu. Manusia, jin dan manusia itu, ini, jin dan manusia dibuat, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugasnya ibadah. Apa? Ibadah. Apa kene ibadah? Saq tekene ibadah nu pacu pasu. Mbe taq pacu pasu? Pacu pasu eleq neneq agame. Pacu pasu kance pade manusie jari makhluk. Ente leq julu taoq te ngeraos solah, leq mudi aden solah. Ngeraos kance batur solah leq julu, leq mudi solah. Ibadah pacu-pasu gaweq, ape jaq tugas ite jari manusie kance pade manusie saq bermanfaat, dait ape tugas ite, urusan ite kance Allah, pacu-pasu. Itu namanya ibadah. Pedasan. Jadi pengabdian kita kepada Allah, baik pengabdian kita yang berurusan langsung dengan Allah atau memang yang langsung perintah berkaitan kance pade makhluk Allah Subhanahu. Dengan zikir ibadah atau ndeq? Dengan zikir itu disebut ibadah atau tidak? Dengan nuntut ilmu disebut ibadah atau bukan? Orang membawa Al-Quran disebut ibadah atau enggak? Nah, taat kepada ibu disuruh mondok, ibadah atau tidak? Tesuruq temondok, bu lalo temondok, gaweq perintah inaq amaq te, itu ibadah atau bukan? Ibadah. Ya, Arsia? Ibadah. Dait kepeng batur, eleq tengaq langan, angkat, saya peq kepeng, tesiarangan. Ibadah apa ndeq? Ibadah. Nah, ibadah itu bahasa umum. Nah, solat ibadah apa ndeq? Besolawat ibadah apa ndeq? Sembahyang ibadah apa ndeq? Ibadah. Nah, jalan-jalan, lekaq-lekaq, lampaq-lampaq sambil zikir, ibadah atau ndeq? Tokol-tokol sambil baca selawat, musyawarah, muzakarah, ibadah apa ndeq? Ibadah. Pedasen. Waraq dengan beruni. Aku ni lampaq-lampaq sembahyang. Lampaq-lampaq sembahyang. Ya, nek kene ibadah nu, ndeq taoq nuni. Lampaq-lampaq ibadah cocok kan. Karena siapa tahu lampaq-lampaq sambil zikir, sambil zikir, ngapalang Al-Quran, jage, atau kenyeken baca solawat. Pedasen. Lampaq-lampaq ibadah. Cocok kan? Lamun lampaq-lampaq sembahyang jauli. Bahasen kurang tepat, ya. Nah, urusan solat awak digabung saja, baik torekotnya, baik hakikatnya, baik makrifatnya di dalam syariat. Sisanya itu semua namanya ibadah. Pedasen? Anu, araq kene, aku ni jaq nai-nai kenyeke sembahyang aku. Main-main doang. Lamun neq tame WC baca doa, berarti nainya dalam posisi sesuai dengan tuntunan agama, berarti ibadah. Pedasen? Ndeq tesebut sembahyang. Mun sembahyang uli sembahyang, solat uli solat. Lamun ibadah, ibadah. Ibadah itu nama daripada seluruh perbuatan yang baik dan ucapan yang baik. Pedasen? Enggah laun kamu ulang, lampaq-lampaq sembahyang kah? Lampaq-lampaq ibadah. Mending kene batur-batur. Jelas kan? Lampaq-lampaq ibadah. Kalau solat itu ya sudah, fokuskan di satu titik bersama empat-empatnya, jasad, hati, roh, dan sir, satu titik di dalam sembahyang, solat lima waktu atau di luar daripada lima waktu. Bayangkan. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Jadi, mulai nanti, terus seriuskan solatnya. Jangan ada yang main-main. Ente dari mana, Ustaz? Ya, ente. Jerowaru. Jerowaru. Nah, lalu setelah itu, Fa in saluhat faqad aflaha wa anjah. Lamun solah sembahyangan, base Nabi. Lamun solah sembahyangan, faqad aflaha wa anjah. Berarti mule tetu-tetu solah dait beruntung menang yaq mauq. Subhanallah. Subhanallah. Wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Lamun neq side sembahyangan, side sembahyang rusak solatnya, berarti termasuk orang yang gagal dan orang yang merugi. Mele merugi apa ndeq sembahyang? Mele gagal sembahyang apa ndeq? Ade saq dendeq gagal, pelajarilah ilmu solat. Ade saq dendeq rugi, pelajari ilmu solat, baik secara syariat maupun secara tarekat maupun secara hakikat maupun secara makrifat. Pelajarilah semua sehingga nanti kesempurnaan di dalam solat akan kita capai. Pedasan? Fa in intaqasa min faridatihi syai'. Andin araq kurangan. Nanti periksa dengan lemaq sembahyang. Kurang napa ndeq tie sembahyang saq lime waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Kurang napa ndeq? Lamun kurang, napi basen? Li abdin minta, napi basen Allah Subhanahu wa taala, "Unzur hal li abdin min tatawwu'in." Lamun kurang jaq coba ingat. Selesai sembahyang saq lime waktu nu, apakah gaweq napa ndeq sunah-sunah? Sendeqman sembahyang gaweq napa ndeq sembahyang sunah-sunah? Setelah sembahyang wajib, apakah araq sembahyang sunah-sunah? Araq zikir, araq salawat dan lain sebagainya. Iyalah bahasa Rasulullah, iye isiq pesempurna, iye isiq sempurnaang saq kurang-kurang leq dalem solat saq wajib seno. Berarti solat sunnah sendeq neman sembahyang wajib, sendeq neman sembahyang fardu, kance solat sunnah setelah sembahyang fardu sebagai penyempurna lamun araq kekurangan eleq sembahyang saq wajib. Pedasen? Ha? Maka oleh sebab itu sekarang harus ada solat qobliyah dan ba'diyah dan zikir-zikir dan wirid-wirid tertentu. Kecuali solat setelah subuh, ndak ada. Ya, untuk sementara itu pembahasan ndak ada. Yang kedua, solat setelah asar. Ndak ada ya. Habis solat asar ya sudah, tidak usah solat sunnah. Nah, sempat situ dulu. Nanti ada di dalam ilmu fikihnya yang lain-lain. Terus kedua, habis solat subuh, ndak ada solat di sana. Jelas? Nah, jadi pelajari terus, pelajari terus, pelajari terus. Agar kalian ini betul-betul bisa nanti menikmati solat itu dengan sampai senikmat-nikmatnya. Senikmat-nikmatnya di dalam solat. Fayukammalu minha man taqasa minal faridah, tsumma takunu sairu a'malihi ala hadha. Begitu juga dengan amal-amal yang lain untuk penyempurnaan dan bersempurnakan. Itu adalah hadis riwayat Imam Tirmizi. Nah, anak-anakku semua, jadi nanti terus belajar, terus belajar. Untuk murid-murid baru, ingat, di dalam sujud, di dalam solat, jangan lupa. Sebelum solat, setelah solat, jangan lupa doakan ibu bapakmu. Ya, tanpa ibu kita tidak ada apa-apanya. Tanpa bapak kita tidak jadi apa-apa. Maka oleh sebab itu, bakti dan taatlah kepada kedua orang tua. Tatkala amaq dengan jaq siq menghormati, amaq mesaq jaq ndeq menghormati, berembe entan jari manusie. Amaq dengan jaq siq hormati, amaq mesaq jaq ndeq hormati, saq lelah kan amaq. Segare, ketelihan, ujanan, kepanasan. Untuk ite-ite, jari anak kan. Leq kantor, kelelahan. Untuk sai, untuk ite-ite saq jari anak kan. Leq peken, kepanasan, keringetan, apalagi leq bangket. Nah, Untuk sai? Untuk ite. Rugi laloq bedoe tipaq amaqm. Sementare, apalagi inaq. Pire bulan coba di dalem tian inaq tejauq jok tujuh keti. Sugul-sugul parang kayak maiq laloq. Araq mati sakitan. Tatkala pade sugul, mun nangis. Sampai nani mbe gemile nangis die. Menyusah-menyusah doang sampai nani. Ndeq pedaq nyusah inaq amaq. Sesuruh mondok, iye wah nu iye sin bahagie mondok anak. Mon, iye suruh bahagie. Oleh koceh, cendeq man jari dengan penyusah inaq amaq. Nangis, tepandi, tebisoq tai. Sai bisoq tai, man? Inaq ah. Sai penyusuq ah. Inaq. Selemaq belit-belit senoaq-noaq balik inaq. Disuruh-suruh mondok ndeq mele. Kesemelam jari manusie. Teteh kembeq diriq meto segare. Betul, betul, betul. Mondok to anak, ndeq kinaq, kenoa. Ape jaq hak malik inaq? Tesuruh mondok, mondok. Ye suruh bahagie senu. Pedasan. Dan doakan, doakan, ya Allah, adeq saq tepanjangan umur inaq amaq, saq tebahagiaan, tesuksesan di dunia maupun akhirat. Jelas atau jelas? Jelas atau jelas? Nah, dan doakan guru-guru yang telah mengajarkan. Baik guru waktu SD, baik guru waktu di rumah yang mengajarkan tajwid Al-Quran, baik guru yang sekarang dan seterusnya. Doakan. Agar apa? Di situlah keberkahan-keberkahan yang akan kita dapatkan. Pedasan? Jelasan? Baik, hanya itu yang dapat saya sampaikan. Nanti kita sambung subuh lagi. Setiap subuh harus tetap kita buka kajian. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.